Belaikeno kha khamjangnai mangfli kasai phaikya Tiprasa TV ni mokolo 15 bosor romoi himmanliya kok saimanliya yakungya koisai thamaikya tamungkha saimaya Resmi Deborma mungui khoroksa siklini bini kami wngkha Boiravi Tulashikor RD block by khobjak 26 Asrambari constituency ni bising Resmi Deborma ni bufa Sasindra Deborma sawai khnarikha Resmi Deborma no sak narina bagui sakham nogorogo bo tlangkha phiaba rangpusa krini bagui kaham Dr. by Narimania aboni bagui no tabuk sujora phano hamya Resmi Deborma hini sawai khnarikha Resmi Deborma ni bufa Sasindra Deborma bo ambo saka je bini jaga bagan tongmarok joto phalui Resmi Deborma ni sak manaikha tobo Resmi Deborma hamliya yagulo Resmi Deborma no nogo tui matoni phaikha aban logi logi takuk Sasindra ni bo yakung asol himmanya kaham khlaiye kam khlai saimanya nogo bukhuk tongo Sasindra Deborma ni bihi bo saisungno ajiu kam khlaiye ambai nukung sumi chugui tongo sakham narimanya sakham nogo tlangimanya Resmi Deborma no paithago koktuma thumnai rokno ringui nukjagui sanani nangkha chubachu mayagnang Tiprasa lukrongni thani faidi khapangni takutei bukhuk song je mantei singbo chubalayane Resmi Deborma no sakham kaham khlai tubulayane screen account number tei IFSC code rijak tongo norok je mantei khoksa khoni khlai chubadi Resmi Deborma no bini sakham kaham khlainani bagui bobo hamna musungo jinghaikeno tongnani musungo normal life amhaikeno bono phari ching joto palkhe chubalayane Resmi Deborma no tini norok tamungui chingno ringmani Tenda an mo cerai poi tongpuru imang kamangui kok khungma yang thangka ngai boblabru chikso phai pasungui ngop nata bo class 5 pori tongmani chikso thangkai na ting thangka emang koroi imang kamangui bo tabukhai tamungha takai bo kok khungma ya noga chong oibo tai ma tongkhata bono sakham nogor tutulangha tuangka ngakor tala warai mas tongika abo phano igu an robar bagano chutom phali mari beka topan che hamni mam liata kapo doktor ogle tam seroka doktor ogu ang CT scan no khai nekha ga doktor ogu bithiri wo ngai bithiri pan borbo hamni che mali ang ti tangana ang je tati ang buka agor tala ang mai che ro ko ma thuka kotor kom no dikaro san mai ke ma ta o sonoyata topan che hari mamulia gangkai doktor ok hamli nang kai tam cha borok bithi jimi che chhiru bithi jimi chhiru kuno treatment rok ni sa bor ticket haikang kai bo ham thanai am tirok saya doctor sa saya ang bori jimi chhiru ntim na hadi ni tabu nang tam nai tabu ang sajjo nai cha lukrong thani chang sajjo nai nini cherai sakham yang mala busuk balokha amne do jo sar mi singati ingkan hai ma thongtang bin mungkhai tamo Resmi Deborma nin mungkhai Sasindra Deborma nini sajungni boyas le busuk itu bosor ngunta pro ngomane afro 10 bosor nin busajak hanyang ka jahanin busajungni boyas le busuk bini boyas ko 1999 asayo 25 bosor gangkai nang nini busajak le kuno hapangni phaching pirogo kuno batarok man maya nang सरकार no tam kok janai सरकार no ai ko boro khairu kori kheba manu nei bongno ang koita nongma bo block chinmut i ko champar block andi block nin sajak tamung mani men tamo bin sagrok bahai tabo botawi ko tolobo sai matongo bo himrok maya ta himrogli maya kok khai saile man kok bo kumburu saya ku matim ta ka sa salia ate obose chongsa kok maya ta kor khaimelia mane bin bokrok mane bin bokrok kono jamila kalai ni ati maya video kan maya kun khaimia ta na ni kun kaimia sab kan di la di ko sungrong na makan di ta buma makan wa to kona watin ta tukui mia sungrori makan lai wa ati ke matong lai cha koi rok luna busago luna rok sai de man khaimia bo khaimia kun fa khaimia mai rok himpan maya mai rok cho i yang ti u debati khosai chau Debrati mai ai khosai chai manu
Yagra khai kun kam. yagra kun kam suglia iko excited obo sumtha ta Kuno silia. kun silia Bo kok khai sai kanai ja tong. khara khare kharau saimia Kok khai khanai chong. ko khara jogo saimia ati mang iko ta jeng sala chapom tikamen masa kamu takate masa diuti bon ma thongta De pai thago. O maya ganang lukurong tam kok janai. tung borong no jono kharok tu ni ke chang kai sajorok naita Je mantui. je mantui atui Je man sakta. Nin mung khai. chosin rote borma Busa jeng mung. resmi de borma Bo resmi de borma para bora. parai go bore bil para Bolak. champo har Nin mung tam sagari sigo. Bruno bala Gang khai nini sajuk tam ni bagai oma haing kha. bo ngko tau ka ngai no ma ngai bokhok chau ni ngai tang ba nang bokhok chau ngai olakan gana ro ko ka kai lum kha pro kai lum kha lum kai nó kai mai chi sai to ho nó cơ ba khang ka nó kai mo bo bi thi rok sa ri kha doctor ro ko to lang ha to lai shi ko no to lang ha kai chi le no na na no ni ya ngom bi chen bi ra to khang ka ha cha ham ya lo ko to lang ha to lai shi ko to lang ha ning tong i kan bo ti khai ka so no leng ko ao du ko sai tung ma chi ko ti rok sai tung ma chi ti sai tung sa tung ha leng gi lo ko doctor ro bo che yin doctor ro mo tung ro na ma le khwai to lang han chi ne khwai to lang ne ji bi to lang thang ai ta aprum ba ji bi to lang ka lo kai to ngai kha apru ba bi leng gi chi sa ya ko ta mo ya mo lo ka ke to lang khang kai ko doctor national sin ya bo ja pa to national ya lo kai bro si to lang khumo bo khoro kham ya ni tam khai ko ma bro lo ka doctor hin mong ni ya to ham ni ma le ya ni cho be bere la chi je ma no ni sai ro ko khai ya ta wo kai tung ro nai ma le lang thang si no go ni tui phale ka cha no go ni charai na to le ka ta a ham nam sung go ang mo ko to ma yang ka na nya bo bu sak na sin ni Gang khai tabung tam nai. no ro ma ko to ya ya ro ma thai ya bu thai go ma ko to ya yu go no ko kai su to yu bai kai thang ma ya ta bai kai chi na ro kai thang ma no sam ni ro phai kai su to chi na ni khai na ni ho pung sa pung ma thu la ya Khai tabung lukurong thani tam nai. ham nam bu ta Mane subas ừ cái bao giờ khai ta chúng nó đi chợ chúng ta phải ham thang ba trái thang ba à muốn ngọc này một cái tuổi mày à Nin busa juk batarok de mar. ba ta mày ko à ta ro kuri ngo à ta ro puri mày ko rang ro puja ro kuri Adar card kure. kuri Bin mung ka chamo. resmi Resmi der de ma boma. Nong mo para khai. chi mo to la shi gokta ko bara bil Pula shikar boiro bikam. Nong mo blog boy khobja. tam bara ba Jampar adi blog. Ambai.